waɗi? Ko honɗum waɗi ɗa wullude? Sista, accu, a waray lan, ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Hi? Ko honɗum waɗi? Accu moodi wota waran. Ko honɗum waɗi? Reedu an ɗum muusi lan, gayni lan warde, wolnan ko honɗum waɗi. Ɗa anndi mi suusta taƴi reedu. Ko honɗum waɗi? Hey, Kanni. A waɗii lan ko muusi, a waɗii lan ko mi yeggitataa. Ko honɗum mi wamma? Ko honɗum mi wamma? Hannde ka suudu ɗoo, miɗo jiɓi anndude honno mi wonirta ɗoo. Mi waawataa wondude ɗoo hannde kadi, mi waawataa wondude. Fii honɗum? Mi waawataa fondude e moodi maa. Mi waawataa. Mi waawataa. Ko honɗum moodi an wamma? Ne sista, o yanne? Eh? Miɗa anndi koy. Mi faamaali. Ila men hiidunoo ka chambre to. Mi waawataa hakkunde e Alla taguɗo lan on ɗum ɗoo, mi anndaa kon to haɗalimmi. Hey, hey, ɗa tampini lan. Ndaari min lan haɓɓiti hara ko problème goo maa goɗɗo maayi. He, ndaara nga. He, ndaara nga. Naa cagayaagal waɗiranɗaa ɗum. Naa faalere worɓe waɗiranɗaa ɗum. Min e moodi an meɗen yewti han meɗen faamotiri. Moodi an hay kalkilaa ɗum. Himo waɗi wasi on yiidaali haa hannde. Kadi fii ɗum waɗi respect mo jogani ma on o ittataa mo. Ko woo ma waɗande kon o accataa. On o kalkilaa ɗum. Kanko himo anndi ko fii an. An kadi mi jooɗike mi yewtii ma, hiɗa anndi ko fii an. Ɗii mbuuɗi an waawataa lan waɗande kon ko mi faalaa ɗum. Sinaa ɗum, hannde kala ko mi faalaa ko aduna an mi waɗay. Ko an tun waawi lan waɗande ɗum ɗon wona secret, wonana lan nafoore, hara wondanaa lan e lepte e wirtere. Sabu na woɓɓe si a woolanii ɓe haala, haray no way si ko micro ƴettuɗaa, yaltuɗaa ko tumbo kale fof. No woodi ɓe anndaa secret. Mi torike ma, mi jeejii ma, waɗu wa si fus waɗaa. Min e moodi an meɗen yewti, meɗen faamondiri, min e moodi an meɗen woni d'accord. Hey, sa yii moodi an ɗoo, waɗu wa si ko nebban ƴettaa wujoɗaa, wa si fus waɗaa. Kanko o kalkilaa ɗum. S'il te plaît, sister. Naa fus non. Ɗoo a wonay ɗoo han ñande mayde maa nden. Ko mi jeyi kon ko an jeyi. Ko mi suɓi maa ɗon. Alla dandan décision an on bonde. Kono ta jaɓu waɗugol souci. Mi faalaaka yaa heɓu ko barminta maa ko ɓernde. Siga miijo ngo mi mari tawata miɗo ɓenni ngo ko ɓernde an han ko nder reedu. Muñño fii Alla. Mi jeejii ma. Sa yii moodi an waɗu si fus waɗaa. Min e makko meɗen faamotiri. En neeɓii wonde ɗoo, kono moodi an haya ɓantotaako laabi ɗiɗi ndaaraa mo. Tellement ko hersataa mo. Sa yii a waɗii ɗum ɗon, ko ittangol lan annde. Donc, arrête ça. Ta ittanan annde, wontana ma annde. Fii Alla. Ok? Fii Alla. Petit Diallo. Ouais. Ça va? Ouais. A sellaa ne? Non, ça va, ça va. Mais haa ni miɗa muti dey. Ko ɗum waɗi? Non, hay fuy. Hay fuy? Hay fuy. Mais ɗan ndiyan no ƴetti de. Ndiyan no ƴetti. Abbi, abbi. Hay fuy waɗaama? Non, ça va. Ah, min mi maapike ɗe balɗe ɗo. Fii honno? Ndaari téléphone ma o, mi noddii ma combien d'appel a ƴettataa? Téléphone an on, au fait, si mi branche, mi waalike ni lan ɗaanaade, problème an, mi ɗaanto moƴƴa. Balɗe jelu a yaali uddutuɗaa plage? Mi yahay ka bureau ma ni, fof no gollude, an e bureau on, toujours c'est fermé. Petit Diallo. Si mi yewtaali ma goonga. Explique-moi. Mi yewte fenaande. Hannde, enen ɗiɗo, En suɓondiri depuis paykuyaagal. C'est que no woodi piiji goo ɗi mi waawataa ma suuɗude hannde kadi. Sikkude dey. C'est que si mi alaa yaade golle, haɗa noddude la mi alaa décrochude. Na mari stress ko ɓernde. Ah, ɗum woni. Na mari ko wiyetee kon souci no e an. Donc, si ɗa wondi e piiji goo, ça te permet pas de travailler bien. Pour ne pas que mi bonnu piiji moƴƴayɗi ton, c'est plus mieux que je reste à la maison, isolé, min tun, wona calme. Sikkude ko solution on non? Ko ɗum hatta mi yaha golle quoi. Fii to mi déconne employé jo ton golloowo ma to mi, c'est que to mi waɗu erreur ton quoi. Sabbi, a ɗuɗɗini haalagol. Est-ce que hiɗa waawi lan expliquande kon ko marɗa annde ɗo? Parce que miɗa sikkude hannde ko enen wondi ɗo. Annde ma ko annde am. Annde am ko annde ma. Petit Diallo. Ɗum hatta yaha golle, yaha ɗuma, ara expliquana lan annde ma nde, mi ndaara. Anndi hakkille gooto tun, na hakkil. Toujours, je t'avais expliqué quelque chose. Donc, ça fait des mois depuis mi haalan ma ɗum. Concernant ko woni e hoore goreejo on, c'est pas lui. Le sujet, ça parle de moi. C'est que ko woni e an, mi yewtuma ɗum. Mais attends, je comprends pas. Kono Petit Diallo, je comprends pas ma famille. Au fait, min e ɓeyngu an, tout va bien entre nous. Baabi an no haɓɓiti ko ma mi jomba parce que ɓeyngu an heɓaali. Non, Majid. Ɓeyngu an kadi hannde kadi mo okkike ko noppe yo mi jombu. Attends, attends. Pour ne pas que mi yeddu baabi an. C'est que mi anndaa ko mi waɗata. Sabbi, est-ce que ça va? Ça va pas, à vrai dire. Hayfa. Attends. Majid, ko ɗum ƴettata waɗa stress ka hoore ma haa bonna emploi ma on. Dari, dari hannde, combien de temps, combien de jours a yaha uddutuɗa bureau ma on? Est-ce que hiɗa anndi kon ɗum taw woni ka bureau to, kon ɗum fewndi ton nini? Est-ce que hiɗa anndi ɗum? Je sais pas. Majid, acci joɗɗintina hakkille ma ɗen. Donc, on histoire mo expliquanɗa lan e hoore on ɗon jaka ko e hoore ma on. Mais pourquoi haɗi Depuis an tawi nden ñande arɗa ɗo. Haɗi haalna lan ɗum. Jonnuɗa avis ma o, c'est que no waɗani lan ni au fait. Mema itta. Qu'est-ce que je vais prendre? Ko choix honno mi ƴettata? Et pourtant mi faalaka hersugol konngol an ngol ko mi waɗuno ko devant le juge. Attends, Majid. Ko huunde wootere mi faala anndude ko. Ta femme, ko ɗum woni? Bon, ɓeyngu an, elle a été claire envers moi. Yo mi jaɓu proposition baabi mo. Mais je sais, c'est dans la bouche. Au fond de l'âme, mo sonjoto. Miɗa addude goɗɗo sonjoowo mo quoi. Anndi ko mi miinata ma? Hannde, hannde, si tawi tun himo hiɗu ma, si a jombi, ko an watta o sonjo. Anndi non ko fii honno? Si a ari a sanji piiji ɗin fof, no hiɗir ma non, o proposani ma ya jombu. Sinaa ɗum kanko ɓuttantaa mo. Parce que mawɓe ɓen ko kanko woni sonjude haray. Ka, kanko ɓuttantaa mo. Si o proposani ma ya jombu, an kadi jombu. Si a addi non, an wonata honnête ka galle ma. Si a waɗi ɗum ɗon, an e ɓeynguure ma nden on fottay tranquille, gooto fof fus watta o en. A faami? A faami? Donc, ko wonɗo waɗde, ko baaben ma haali kon. Ɓay tun ɓeyngu ma woni ɓaawo ma. Waɗ ɗum ɗon. Ta tongintoode, sakko inna a miijitoto ɗum, ta bonno hakkille ma fii ɗum. Hey, mawɓe no faalaa ya yeɓude taaniraawo. Ko ɗum faamataa. Aujourd'hui, ndaari hannde, ndaari hannde poste mo jogiɗaa on. Sa maayi ɗo zéro. Gooto alaa korona ma. Ɓeyngu ma sa maayi ɗo jooni, machine. Wallahi, ko 4 mois ɗi o ɗumanoto ɗin o wonta ka galle. Feƴƴay tun goɗɗo ƴettii mo. Lanni on o ronataa ma. O ronataa ma. Sa jaɓi, waɗu ko mawɓe wi'i kon. Waɗu ko mawɓe wi'i kon. Wo non, mawɗo no jooɗoo ley, o yi'a ko woni dow. Paykun wona dow, o ronka yiide. A faami? Ko ɓe wowli kon, wattam hakkil. Non, ta jaɓu ɗum. Mais Jallo, mi woni wuri o teka fama.